иә, бір айда зулап өтті. Осындай аз уақытта өмірім 180 градусқа өзгереді деп мүлдем ойламадым. Барлығын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес екен. Одан да не болғанын өз көздеріңізбен көріңіздер. Қандай көмек көрсете аламын? Мен сізге кеше жазылып кеткен болатынмын. Міне. Әлішер, сізсіз ғой, міне осы кабинетке кіріп, таныса берсеңіз болады. Жақсы, рахмет. Жалпы өзің болашақта кім болуды қалайсың? Грант үшін бе? Жарайды, онда отыра ғой, онда сабағымызды бастаймыз. Балалар, бүгінгі тақырыбымыз бүкіл әлемдік тартылысы. Бүкіл әлемдік тартылысы не дегеніміз? Өзара планеталар арасындағы байланыс. Бұл жерде формула F тең G көбейтіне N. Бұл жерде жүріп білімге құштар, мақсаты берік достарды жолықтырдым. Өмірімде бірінші рет директормен досым сияқты сырласып, ақыл сұрап, ашық ой бөлісті. Бұрын сабақ десе ұйқы келуші еді. Ал шын мәнінде түсінген адамға білім алу өте қызықты процесс екен. Болашағымыздың баспалдағы емес пе әрине, қалай қызық болмасын. Өмір біз ойлағаннан да кең, ал мүмкіндіктеріміз шектеусіз. Білім алып, биік мақсат қоя білсек, алынбайтын белес жоқ. Ал мен үшін алдағы белес ұлттық бірыңғай тестілеу. Бұйыртса, міндетті түрде жоғары бал алып, қалаған университетіме түсіп, арманыма тағы бір қадам жақындай түсем деймін. Өзіме сенімдімін, қалайда жетемін. Бұндай сенімді қайдан дейсіздер ме? Ұстаздарым үйреткен, білімің толық болса, сенімдік те болады. Рахмет сіздерге, ұстаздарым. Рахмет. Мирас академиясы.